Ritang'ani mono ngoakera omweshimiwa oito Okeng'o Nyambane, mbuya mono ase anyarete kagotosira, ntwarenge na morembe, konya twaborirwe omorembe, moroche efamiri eye buna ere, naende omwana oyo ominto nere bieka twabwate naende twasemereti ntobwati bosio na mega. Bono nabo twabeire tokotwara obwoba sana ng'a nache arusiwe iga aria ase abekire, lakini rende Nyasaye buna are omuya, Agatotomera omweshimiwa oito Okeng'o Nyambane, agatokonya, tokaba bono tokaba togatwara ng'a ng'a na omogoko, of course ntobwate obororo ime yaito lakini sometimes naende nabo ogotwara omogoko ng'a gwakonyekire ase otarengerereti ng'a nokonyeke. Mbuya mono. Bono egento gioka namotebie, buna intwe abwo ebijana ebike iga, sometimes nabo ogokora esukuru tonyora gasi, omweshimiwa oito Okeng'o Nyambane ateme gotoinyora. Ase amang'ana buna aya atorigerie akagasi, twanyora tokwebwatera egere tosugume obogima bwaito. Mbuya mono. Kare mayai iga mbotondo nyaribari korokwa boruma, omoisia bw'enyambane, onye riria okobua gwa tata omotongi ore igoro, naende amoseseni. Amomente buna agendererete iga, Otokonyire atambe ase aboruma, intwe nabataka ababe, naende abeera. Nyasae ore igoro, am- obe 2027 Nyasae ore igoro, abatondo na abanyaribari, momorigereri eh, abanto baminto, nyambane nomwana ominto omuya omwororo. Sobo sobo gabotonda are, naende Nyasae amosesenie, naende amomente ebisio mpaka 2027. Nyasae abasesenie. Oyo okosira nomwana one, gaki omoisimigwa, ritang'ani nkoragoakera ng'a mbuya mono, naende mbuya mono. Nyasae agosesenie ekero ogosoka na ekero ogosoa. Aywo gwatokorerete botuko twaraire konya twarire ri ritandiko inse korara, togotebiwa na omwana ng'aki, kei. Omoraire omogeni oyo isiko, omogeni agacha nyomba agatokwania, yaani agatokorera amanene aywo tota totakagerete, Nyasaye agatoro agatoorokeria oborabu. Konya twachandekire twarerire, naki bono chibesa echi abana bachanga, nchisane, nchiare gocha gotokorera kende. Omwana oria, omoisimigwe nyambane, Nyasaye agosesenie ase ogotara, na ekero ogosoa chigari chiria, Nyasaye agosesenie. Abana baito, abasae baito, mwarigereirie aywo mwatwakoreirwe, gaki morigererie buya mono sana ekero morabeke ekura eye. Omwana oyio nere twegenete nere twabwate inke bweka, nere bieka twabwate, abande mbarorende be enyomba eye lakini nere twabwate ase enyomba eye iga, oyo noyo ominto. Naki omosemi goita gokoiraneria ng'a mbuya mono, mbuya mono nabo tore amo naye, naende Nyasaye akobwate ase ase ogotacha obotansi bwaroroka. Mbuya mono. Omosie gotoika ang'e. Asante. Mbuya mono. Asante. 2027 nabo tore amo nere. Mbuya mono.